Temaşvanê hêja, bînê xweştevî, bînê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr silamet hatin xelek kenûya tunduristî ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin her roja pêncşembê dem çar piştî nîvro xelekeke me nû tunduristî heye. Em mijareke tunduristî guftûgo dikin bi Doktor Bijîşk re ji hevalê me. Xeleka me zindî ye, hûn karin pirsê xwe jî kê bikin, tevlî me bibin, beşdarî me bibin. Nimra telefûnê mobayl 0992 197 323 0992 197 323 Hûn karin tevlî me bibin nivîskî jî kê se ev nimra WhatsApp jî tê de heye. Kesê me çopînê ji dervê Sûrî dervê welat karê koda Sûrî lê zêdekê 00963 dîse 992 197 323 karê me bişopînê. Û her wiha jî kê li ser Facebookê li ser nêtê jî kê heye Rojava TV dot net û li ser YouTubeê heye carna zindî û tomarkirî helbet heye Rojava TV Rojava TV li ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV. Îro mijar mijareke girîng e em ê li ser neştergeriya xweşikkirinê guftûgo bikin. Wek hûn dizanin neştergeriya xweşikkirinê du beş in. Beşê ê xweşikkirinê heye û beşê ê avakirinê ew bi îngilîzî dibêjinê reconstruction. Plastic surgery. Ev heke cihek deverek jê xirab bûbê ya kêmasî tê de hebe zikmakî yan piştî birîne yan piştî şewatê tişek çêbibe di laşê mirov de ji bo serrast bikin. Xistina Cîhanê Tunduristî sala 2022 dibêje serê sedî 11 point sê 11 03 ji sedî ji neştergeriyê ê cîhanê neştergeriyê ê xweşikirinê ê yanî ê tecmîlî. Di nav wa de nava de heftê û nava de 75 milyar dolar biha lê çû. Mixabin got va pere tê bênê li gor ê li penceşêrê çûna sala 2022 li cîhanê not milyar dolar li hemû beşê penceşêrê xistina. Yanî pereyê ku li xweşikirinê çûna bêje li weke ê li penceşêrê çûna penceşêr hûn zanin nexweşîka yan ya mirine yan saxîtiye bes li xweşkirinê weke wê pereyê çûna. Em ê mijarên heke guftûgo bikin bi Doktor Şêrzad Salih Yusuf re pîsporê neştergeriya ya xweşikirinê li bajarê Qamşo karê xwe dike li nexweşxaneyê ê taybetî û yê giştî jî Borda Sûrî pêre ji 2018 ve. Doktor Şêrzad xêr û selamet hatî. Ser çava ehlo sehlo birayê doktor. Hûn doktorê xweşikirinê gelek jê rexn li we dibin û hemû jî kê tarîke em hûn pêwîstî ji bara muhtacê we ne. Em çi bikin wek gotî nexweşê me adeten û tên jî kamil jî wek gotî tiştê kemal foqil tesewir dixwazin. Fe cibarî wê gazin dihebin. Yani tiştek ji wakê mîne jî kê bi serî dixwazin. Jî û tên dixwazin wek gotî tiştkî model kenû deynin. To heye behsa neştergeriya xweşikirinê te got du beşê ne beşek jê ê avakirinê heye û dijê konstruction tiştekî xirab û heye ya xweşikirinê tiştek kêm nîne bes dixwaze tiştekî xweşiktir bikî. Têkî li ser Me re guftûgo kirin. Ya avakirinê te dît qismê sê çar qism in qismê teşewuhatê xuluqîna û ê mukteseb in. Ê mukteseb jî ev qismê hurûqa heye. Meşakilê hurûqa piştî te dît hala had diçê meşakil neçê dikê û ê ê ridûda hene te dît. Yek yekûn Bêjine te meselen yek derbek xwariya û dayaek çêbûye, dibê te şewhek li vê dê textor dewra wî tê ava bikê. Ne piştî qeza, piştî derbê şer wa bin. Derbê şer bin, tevcîrat bin, pevçûn bê, kêrek bê. Meselen ewla 18 dest hatî xortek hat cem min guhê wî gez kiribûn, qetek ji guhê wî kiribûn. Ev me çêkir sûret hene yanî netîceke baş qez da min û ev hale heye û haleke dî jî heye dayax çê dibe wexta meselen di wecih de dest de ewra min hene em dirakin em ewra me divê tu biewdênê divê tu wek gotî bi heys û şeklê şekil wek gotî bimînê tebîî nêzîkî tebîî qeder mustata Ev her sê alî tê de hene. Vêce a îro te dît bêhtir li cem me ev mewadi'ê şewitandinê û meşaklê piştî wê ne. Çi hene em karin ji te re gotî. Tu em xeleka ke ekstra xweşkirinê bikin xeleke dî. Bes yo xeleka me bi giştî behsa tiştê avakirinê yani tiştekî ku qezak çêbûwa yan şewitandek çêbûwa te em vegirin ne serast kin verin weke xweza weke normal vegirin. Ev neştergiriya avakirinê ew çi çi yani Cudayanek hej nexweştirgiya xweşkirinê giştî. Cudayîbûna xusûsiyeta wê heye. Xusûsiyeta wê û li vir te dît zehmettir dibe bi doktor ev yek jî. Avakirina wê nabe yanî kemal tê de çê nabe. Ne weka meselen em bêjin yekî kamil hatiya em ê jêr xweşiktir kin. Na ev na xerabûnek çêbû em ê xerabûnê ava kin nêzîkî tebîî kin. Meselen weke ev nedebat e meselen em em behsa şewtandinê kin piştî nexweş baş dibe meşakilin çêdibin yek ji wana nedebat in yek ji wana kîmaşat in yek ji wana tesebuqatê ku çêdibin. Evna herekê we gotî her beşek ji wana. Avakirinê we gotî zehmettir e jiya. A gelkî zehmettir e. Tiştê jê kêm in yan tiştê jê xirab in şer. Bijin însankî weke meselen hatiye û û laşî wî kamil e bes dixwaze xweşiktir ke ber dextor seheltir e yanî meşaklê wê kêmtir in. Yanî netîca wê çêtir e. Ema evê ku xera bûne û te ava dike di netîceke barî kêmtir te dihesilênê. Ev yek. A di dua ê mewadi'ê me gotî eno reddî. Ew jî derna jê yanî ne eno wela mewdû wilo sethî ye piçikî cild tenê ye û mewdû derna jê daya'eke gelkî mezin e. Hestû ye. Adaletê wî nake hestû xirab Di dextor sê dextor in derna jê daya te nikarê biewdênê divê te qit'enê yanî dibêjinê de Bedail sın'iyye yanî tu sın'î bînî ne ji laşê ne ji laşê nexweş bixwe. Protest yanî. A û nuqta siya me gote te ew teşewhatê te dît teşewhatin hene zaroktî ve te dît çê dibin nuqta dû li zikmagî de ew jî piçkî zehmettir ji ve îzin xisûsiya wê ne inu zehmettir ji a kesmêtîk. Tu namê ên va tiştê te behs kemê ku ku dua de berfireh dua şan. Ya niha sereke ya şewatê ye. Şewat em ê dest pê kin şewatê ji wextê ji hewarî. Kêla ku şewat çê dibê, gerçî xizmetanê xweş bikê ku gelek ji laşî xira nebê. Piştî tu nek ji hewarê tu yê wek tu erebî tu îsaf bikê. Tê şew kerê ji kêlîka ew tu bihêlê ku ew gelekî laşî xira nebê. Şewatî divê em zanibin şewatî ewel şî şewatî çi ye? Şewatî gelek te dît newê şewatiyê hene. Şewatiya bi avê ye, ava germ, şewatiya bi agir e, şewatiya kehrebaî ye, şewatiya mewadê kîmyawî ye. Îzen gor new'iya şewatî tê karibê wek gotî nexweş tu alîkarî bê di wê lehza ku şewitî de. Gor Meselen gor beş şewa şewatayîne gor şeklê şewatê ka. Ewel mesela bêjin şewat şewatiya agir. Yek agir ewel nuqte tê wî ji nav agir avêjê. Tê agir bitefênî. Lehza dî de saniya dî de saniya duwa de tê wa cile jê avêjê. Saniya siya de tê meselen te ev xelas kir tê avê pê. Wê kêlîkê de di wê lehzê de. Tê deh deqa ava henefiyê pê dike, ava adî. Nuqta çarê tê tiştkî paqij lê bipêçê û tê wî gihênê mişfê. Vê cil wê dê şoxleyê dextor dibelişê. Dextor vê ca îdî şoxleyê xwe kê. Mesela bêjin te şewatiya avê bê. Şewatiya avê dîse go zarok bê ew mezin bê kî bê. Muhim cil lê bin tê cila ra kê cil ne lê bin tê ber bes deynê ber avê. Deh deqa kî bipêçê qumaşkî paqij û bi hewlênê meşfê. Şewatîn bêjin xurfeke girtiye û agir pê ket û girtiye. Hem şî tu nexweş tu şebeka vekê ew tu nexweş ji nav wî dûyî derxê ji bo tesemum çê nebê. Bêjine te nexweşî meselen ya kehrebaî ya. Ewel nuqte tu çi bikê tu wî biezlênî ji kehrebê. Nuqta dî tu nikarî tiştekî ji vî re bikî. Ê kehrebaî divê tu re'sen bigihênê meşfê ji ber meşakilê wan ê sethî nexuyayî ne. Bes ê emîq yani ê kûr eziyatê kûr bi insanê adî re heta bi dextorekî meselen am bê nexuyaye divê em na muxtas lê meyzênin û eziyatê we gotî kûr hene. Tu xela te gotî digo ev şewatê ê elektrîkê ê kehrebê. Digo hemû nexweşxane ji war lazim e? Ey ey herq teyar kehrebaî huwa استطباب قبول نه kontak اولو عادي كون نه الفر kontak دي kontak هنا kontaka منزلي هي شغلي ما نعم توتر فرط عالي هي وتديت يا مالك اه كيم هي اه اه مالي او تعداوي تنيا طبعا الفر اه مستمر ومتناوب هي اه متناوب خطراوي بهترج اه مستمر ووقتها زيدي هزار فولتي به هنگی نخوش ازیه بهتر چێت بێ ینی یەکی پێ مرژی اه اه يعني مباشر نخوش قبول مشفى مراقب يعني تو تفاسات کو اي اي بجي كيميائي اي كيميائي جي مميزة جانا بابا طريب وادت بي ولا سبي خوتا كهربائي كيميائي چیە انه نخويا نخويا عمقي چقاس وكل چه خويا اه ميزات حروق كيميائي انه حروق درجه ثالثه تصنف اي حرق حروق درجه ثالثه وحسيك بلاد معناته وين مشكلات يعني. اه وين مشكلات شيكي اهم شيء وقوتي بشوي حتى تقهاي مختص ومختص ايدي شغل خاكي اذا حروق تيار حروق كيميائي حروق عميقه انا مشاكلات كي بشتي معالجات جردبن ان ان ولا تشتكي سطحيه نا. Û ê kehrebaî cibarî qubûl mişfana. Evê dî heseb vêca emrê nexweş, heseb mesahet el hereq, heseb umq el hereq. Ev na dûvre ew xta nexweş giha meşfê nexweşxanê, hingî doktor wê diqeyîmênê dibêje wî bihêlên meşfê de wele wî rêkê malê. Vêca li vir meselen em meselen di ser em bêjin meayîrê qubûlê çêk biştexilin. Ê ino ev nexweş ê meşfê ye wele ev nexweş ê malê tê mualece kirin. Yani niha li vir ev şixulê muxtesa ye teban bes ez ji kesê li me dinerê û ji bo hawarî ji bo karin şîr bikirin. Hurûqê zaroka yufadel herê meşfê cih de. Ê di salî sê salî. Yani piçik şewata ev nakê piçik tê herê meşfê. Çiqa piçik bê ber Çiqa piçik bê xasten xasten wexta dest de bê, di ling de bê, di ecan de bê û di wecih de bê. Ve her çar menatiqa de Cihê giring e, cihê metirsî ser heye. Nuqta di duê herq wexta zarok bê û derecê taniyê bê taban ev dektor diqerirênê derecê taniyê emîq bê wexta meseheta wî foq el eşre bilmiyê bê cem zaroka qebûl meşfe ye. Cem mezina xemistaeş bilmiyê. Cem mezina qebûl meş mezina. İzen huruq el xemistaeş bilmiyê cem mezina meayirnê diyê hene inu nexweş nexweşê şekir e. Ev derecatê herq meselen Ev derecatê herq meselen derecatê herq çawa ne sê derece reîsî hene derece ûle û tanî û talitê taban derece ûle hurûq meselen bêjin ê rokê ew wexta hevîna li ber sor dibê ew pilaya nimreke evna ne hewcî tiştekî li malê wê li mal nexweş li malê û gotî nehewcî ne tiştekî ne Can şermî nake ji ser efewiyên vegerî efewiyên halê xwe hurûq derece taniyê digihê adema sethî umqê wêna Edemê sethiyê. Ev na senifê di derece, derecê sethî û derecê emîq. Dereca emîq ev na û hesb el-mesahe taban hon yek karê nexweş qebûl kê wele wî rêkê malê. Taban go sethî bê ka û de mesahet ne gelek bê weke me gotî derecat taniyê foq el 15 bilmiyê cem mezina qebûl e. Û go muterafiq bê, muterafiq ji nexweşîkê re, meselen şekir pê re ye an qusûr qelb pê re heye, ev na jî qebûl e. Nexweş herqa wî derecê tanî ye û meselen kesir pêr çêbû an meselen reddeke mezin pêr çêbû qebûl meşfe ye. Nexweş xemstaş bilmî ye û cem wî na kêmî xemstaş bilmî ye. Ez behsa kêm û nexweş meselen mudmin kuhûl e. An muşerred e. Ev na qubûl meşfa ne heme. Menatiq xas. Heke pirsgirêkê dî pêr hebe ferhbûna şewatê ne gelek jî bê tu herê nexweşxanê. Kêmî 15 û ev meşaklê me gotî qubûl meşfa. Zê 15 dê hero herê zê 15. Eywa û menatiqnê xas jî hene qubûl meşfa ne. Me gote te wece dest ling û mentiqetel eccan. Nexweş xelkê şo zanî ev nakê pileya çiqas yani şo zanî ew şewatê yani. Hejmarek bes heyek maye. Nexweşê ku şewtana wana dairî bê, kamil teref yanî dairî bê, ev nexweş jî qebûl meşfe ye. Divê li meşfeyê bê were muraqebirin textorê taban hurûqa. Heta ku jê tûjik jî bê, heta nefereh jî bê. Heta nefereh bê welew xetî bê. Yani warda neqis terûyê çê bike û meşakile bike. Niha em ê çilo zanibin ev nexweş însankî me yê adî meselen nikarê karê nexweş weke me gotî di avê pê dekê cilî wî rakê wê bigihêne meşfê Bes nexweş çilo em ê zanibin meseheta wî çiqas e. Qaîdeka şae heye taban qewaid gelek in bes qaîdeka şae heye mesehet tê jimartin. Me got xemistaheş bilmiyê bê dikevê meşfê de ji mezin ara mesela. Tê çilo zanibê ceze emamî 18 bilmiye, ceze xelfî 18 bilmiye, taraf etrafê suflî hereke 18 bilmiye ne. Bingînaya 18 18 أيوة. جادي مج أطرافها جي تسعة تسعة وعجان وانا واحد واحد. خلك الشيء في هذا برفرة بحث كر. وقاعدة كدي هي بسيط إنساني عادي كاري ميزيني زاروكك مثلا شوطي عمري شش ساليا لب دستيوينا كفا دستيوي چقاسا و ديني فر و برسميني في رسمها هانا كاري في رسمها ديني يك دو چار بجميري مثلا حفتة دها عشرة كاري يعني مساحة الكف سر درجة حرق عمقية عمق الحرق يحدد التشوهات اللاحقة. أنو ويش تشوه بيرتشبن ما قلت ما قو سطحي درجة أولى تشتكنا لازمة ودرجة ثانية يجي سطحي تشتكنا لازمة نخش. بس أي حرق أي حرق بشتي سي أسبوعة بشتي بيستو يك رجا بشتي بيستو بيج رجا نخش طبقة قوشوطي تبشر بيرتشي نبو. تبشر بيرتشي أو نخش نخشي. Mureşşeh litet'îm. Tu gor gotinê xelkê te beşûn yanî yanî heke çermekî nû çê qemûşek yanî qemûşek çê nebû. Yani çermekî nû pê ve çê bû. Eywa çermekî nû li hişk pê çê nebû. Ew weke vî dîmenê hinek ev nake kevin ev nexweş. Ev na niha ev na lazima meyzê wa li vî alî tu dimeyzênê nedebatê de xamî çêbûna dibe çêbûye ev lazima hatiba te'mandin ji bo ev meşaklê ha çê nebûba. Ev çiqa zû pê ve bikin çêtir jî. Teban me got nû piştî sê esbûa dikarî heta sê esbûa jî mualeca muhafiz bikê ya bi dermana û krêmata û tu nehêlê nexweş bigihê wek Berê neştergerê xweşkirin tê de bi kar bike yani. Kengî baş nebû hingî te dîtî kûn te emq doktorê muxtes zanê emq el herq ev ev herq mihtacî emel cîrahî ye wala ne mihtacî emel cîrahî ye. Felazim e tet'îm çêkê ji bo negihêt va teşewhatê me behsê kirî nedebatin û bêhtir nikî maşat. Ew tet'îm e grafting çi ye ji bo yê temaşevan zanibin? Grafting çi ye? Grafting teban ji merhelekê ji merahlê herq çê dibe. Teban di medrese hene. Medresek heye niha dibêje ino nexweş şewitî bes te istiqrar dînamîkî pêr çêkir. Ba'd 48 te istiqrar pêr çêkir. Dikarê wîna rasen ew mentiqa şewitî a ku dizanê inu fi'len ev mihtacî tet'îm a, te tendîr memasî çêkê, cîhaz hene. Tê xirdên paqijkî paqijkê, paqijkê û tê wî bitamênî. Tê çermekî dî denî ji alî dî bê. A, tu vê dê, tu vê dê nexweş. Tê ji lingekî yan ji zikî denî. Ji dera ku neşewitî, adeten, adeten, adeten bi şekil am em ji etrafa dibin, ji dest linga dibin, ji Yani ji kemaxê dibin. Ji kemaxa dibin. Dermna ji zik dibin go go derma dermatom go dermatom cihazê kehrebayî bêt karê zik sehla ji desta sehla yani Cihazê qeşêrê tê qeşêrê tu deynê ser tilvê dê çi feyde dike te ewelen nexweş te muxaterê enu bikevê merhela intan dema û sadmê intaniyê wa de tu belkî yani te wî bêhtir inqaz dike firasa tu bêhtir didiyê de. A di dua te fetra mualece kêm dike. A sisiya te ixtilatatê ma ba'd el herq ê be'îd diwana kêm dike. Fa evna welatê me biseraha evna ev evna ne gelkî darice. Ya ma enu welatê me mesela müştehid em wexta em wir bûn bêhtir ya ya dua ya xita dua bû. Xita dua Te nexweş danî ser mualeca muhafiz heya Tarîx xwe giha çi pêr çi. Sê esbûa sê esbûa te gihayî merhelekê û ev nexweş xelas محتاجی لە وەکە vî dîmenê heta got cih çûcik jî kê bêt wilo bike weke vî dîmenê wek vîna na evna xiteke evna umur nêdîna ev umur nêdîna evna nêzîkî tu li hewa bî çikê bê ew ew nêzîkî tu li hewa bê aden inkimaşat çêdibin tu fek inkimaş çêdikê Bes menatiqê wase û ê wek gotî fera tu vê xita tet'îmê dideynê. Xita tet'îmê tu tu semake tu cild dibê ji derke selîm. Semaketa wî tu dihedidênê gor dermatomê xwe. Yani gor mentiqê taban. Mentiqa nehene tu kamil semakê dibê, mentiqa nehene tu cizî semakê dibê heseb el mentiqa. Û tu tu'mê xwe dideynê Yani tu wî emelî dikê wî tu'mî didihêlê fetrekê şolê isbu'ekê û adeten ku cirih paqij bê emelî teqrîben 80 li 90 bilmiyê naciha. Tu ew dera ew jê dibin ew ew parçê cil çerm jê ew dera ne ew jî bêvirî dimîne. Ew navêce ku cizî semakê bê xîlal wek gotî isbu'ên xîlal isbu'ên le tlete esabî dibegerê tebîî. Divegerê tebîî ne wek cildê xwe yê canbî cem de tebîî tebîî bes divegerê tê xebitandin bidûn ey meşakil. Bidûn ey meşakil. Kur nabin mane. Gel na cild kamil nabê. Ti cizekî ji cild dibî. Cild ekî ji semake di cild. Tu caran hek jê dibin dibin dikin weke moxilî. Çekî dibin ferah dikin. Ew na kengî ji me re lazim e. Nexweşek hatiye meşfê mesah gelkî şewitiye 70 bilmî ye. Têra wî nake çermê wî. Têra wî nake çermê wî. Em ê çikin ji menatiqê selîm bin û cihazek heye wek moxilê weke te got wî fereh dike mesehetê didê me. Taban ew fethatê di neqeba wê de dû re bi halê xwe hevdû dikirin. Taban niha turuqnê hedîstir çêbûna ji vê halê re. Meselen dermna jê em mihtac bûn me ji dê û bav dibir. Ji bo nexweş nekevê merhela sedma intanî wa de ta û dixitan. Ew cuxte got parçe cihê şewitî gelek bi. Eywa cuxte î wî têrê nedikir me ê dê û bav dibir. Di neqeba ê dê û bav de me weke cizur didanîn cizur. Ew cizur. Ew şîn dihatin û. Eywa şîn dihatin û ê wê jî pişkî dihemandin. Me'el ilm ê dê û bav te dît refid çê dibê ne ji laşê wî ye cibarî wê refid çê. Êla şî her êla şî çêtir e. Ji laşê wî hesren ji laşê wî ye. Ê dê û bav muweqet e. Wê refid çê bê wê werê hilandin. Dûv re merheleke dî ew menatiqê mekşûf. Tê careke dî ji wê mentiqa te birî, tê cekarê careke dî piştî sê isbu'a ji wê dê bê, meselen çar isbu'a. Tura ev tiştê hûn dest pê dikin, em kengî dest pê dikin û jê dikin? Em kengî dest pê ma ku ji wextê şewatê em sê fira sê isbu'a didin nexweş 21 roja بعد 21 يوم إذا المنطقة المتأذية من الحرق xwe neqetan wek gotî me got bêjne te qemûşkek. Yani robro tê bîne got pê baş nebû tê. يفضل إجراء التطعيم لتفادي الاختلاطات اللاحقة. ترى هاي يك علي ليزر الكاريانا خوش بك. نها بجا أو مواضيعها دورن دورن إيه دورن أم بحسا إيه نزيد كن نها إيه أولي وقتها الشوطان دنت تشاو خستا مشفيدة وتهجي هبو تنخس تنهش نخش بكبي مشاكل مظن دا تحياتاوي انقاص كر حسب مساحة الحرق. مرحلة عمليات تبلشي ماجو انه وقتها الشوطان بخوا مكشوفة. مكشوفة توي منطقة غطيني بالتطعيمي. دي ما بشكي درباس وبرد شو. آه. ام تعرف هناك ايه برينا انا. فيجا ماجو تقوتين ها خلاص نقرا بس دي هذا ليزر فيجا او منطقة آه. او اخر مرحلة يعني. اذا ام تخازن نقطة بقى هنا تماشى كسي ايه المدنرينها انه هم ليزر اخر مرحلة. اخر مرحلة مش تزبطان اخر مرحلة دنيا ليزر. هكا خيرك نها وكفانا ابناء نشوطان ردودا. جبرينا كقزا جبرينا انا كيرك ليكتيا حادثك تشيبوا الفيدري اف خطوط اف خطوطين ندباتي قوتين الشكلاندن حسب علاقة الخط الندبي بخطوط التجاعيد رسمه وانا يعني مثلا ام آل جور ميزينن آ جبهة ميزينن ام دحسن انه خطاوي خوار هاتيه سر برهاي وينلو اف خطاها انا جو راست هاتبا موازي لخطوط التجاعيد ندبة تقريبا ندبة ليزر تاني بس بو بس أبناء ليزر تاني فايدة ليناكي أول شيء بشتي سيمها حتى شش ما يفضل شش ما تبيني بشتي أزية ده تكسير ندبة بيجني ده تشيكي طبعا طرقي هنا رسماتني معين هنا زيد بلاستي هنا مولتي زيد بلاستي هنا تركبيني سرها الزوايا الندبة تتغيرني تتصالب تبدا بالشغل يعني تتصالب كده اعاده عمل جراحي للندبه تعديل الخطوط التجاعيد كي بس تعدلان وتماي بشتي مهكي دوا حياة ندبها شكلاندن وزوايا خطوط التجاعيد موازي لخطوط الندبه موازي لخطوط التجاعيد هنجي بيجي مرحلات مرممات تبلشي كريمات مرمم و ليزر. خودي من محبوب بريو هناك صدر باس وقالك اف ايه دي من ايه ابجي ايه دربانه ابجي ايه دربانه انها متخص كونه هاتيه سر دربا تديد تشوهات هنا مكتسب وخلقي خلقي ام نهال برتنا ايه مكتسب ايه مكتسب ايه مكتسب نتيجة يعني الردود تشكل قزق برشو حادث برشو اذا علاجاتي وانا يفضل نلحصيبا يعني ند نفسي وقتي ازيد بن. نوك شواطئ تكاري اللي تكاري اللي بيني حتى شكلي خبري دورة بعد ليني مثلا اف سورة البشام هوا دانية بري بري وبشت تشل فيدي تشي وتكاري منطقة جون كيماش شي الجفن العلوي جفن العلوي جفن السفلي شريحة كجربي قلبين علي وناكي قلبي علي وعلي افضل يعني أف نتيجة جمالي افضل شيء او جوند بس سطحي بأف انكماشها هنا التصاقها هنا سطحي بي نجها بعضلون ضع نبو بي تكاري فكي وطعم طرفك دي بيني شعبي دي بيني انش بشت جوه بيني افضل الحلول تشترفي دي بيني جوها بي متوفر بي طبعا جو متوفر بي تهري مثلا بشت جوه يعني تنك تديني في منطقة جو التصاق بي تديني ورد هروشكي وبنجحي وبقري نيزيكي طبيعي ودوبرا مرحلة تالي ليزر دي سد ما قلت. دي ما مش زودر كتنا تو معناته نخشي ايجو قزا بارشي بي يعني شردنها او كان تي دس بي كيج بود خوش كرنج بارشي هكا دبرك جي كيمو بيج هكا دبرك جو ونداوي وندابو يعني وندابو شبو درك وندابو يا شويه لازم ام تقينا كده تشتكي ده لازم ام اباكل نلو جو باقش بي جرح جرحي باقش بي وقمار نبي و تزاني انه بشتي عملياتا انه التهاب ناتي نوهاتي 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 تكاريد نفسي لحظه تشيكي قلت تزاني انه ابنا خش فعلا باقش نابي ومعرض ج كل شيء عذاب شيء تيوي هيلي مقصد الثاني حياة حياة باش بوي نو كانت تيجي اجراء اخويا بنائي تشيكي ريكونستركشن. Em tu çi nexweşiyên heme tu hezbar çi gerekek ma tu yekê neştergerê ê xweşkirin jî hezir bê. A termîmî wexta deya hebî taban. Tu divê hede tê wate hinek ev ji nexweşiyê ê go ê jin ev ê go pîsîra hinek ê penceşêr hebe çi kemê. Ew jî karin ma tu di ameliya ew de jî hazir bê. Ew du xitte hene ya ya nîzamî ya ya baş yanî ya rast inu tensîq neqeba dixtorê cerrah ê go rakê û ê reconstruction doktorê termîmî a pêr heb her du emelî emelî di emelîkê de bikin yanî. Taban dermna jê heye ew ramin jê hene çê nabê te di nefsê emeliyê de çêkê ji ber divê te piştî fetrekê biekdê inu ev weram nexweş jê xelas bû wele na. Lênu nexweş jê xelas nebû bê tu biawdênê muawid xaricî يكون البيدي تعدل نخوش كر لذلك او نخوشي ولي او اورامنا دأجلن حياة شش مها تقريبا وسطيا نو كان استقصاءات شدبن ورم تشتك نما معالجة خويا متمم وانا خلص كريا هنجي نو كان تعويض شدبي تعويض بروتيزات طبعا بروتيزات هذا او مثلا شرائح ذاتي هنا شريحة العضلية العريضة الظهرية مثلا شريحة المستقيمة البطنية اف ذاتنا وهنا خارجي بروتيزات. تماشاوانی هێژا تماشاوانی هێژا پرۆگراما زیندیە کەسێ بخوازی پرساج بە بکەی میوانی مە دکتۆر شێرزاد ساڵح یوسفە پسپۆرەی نەشتەرگەریە خوشکردنیە هەکە پرسیار بکە پرساج بە بکەن سەر واتساپ پێجیکێ مۆبایل 0992 197 323 îro behsa bi hêvî girkî nakin bi terîka tu heme ên ser evê go kêmasî zikmakî dua dine wek bêj şahat xulqî ew zareka go çêd bin mesen lêva û qetek nîne yan carek çêd bin hinek ji daşiwa endamek ji daşiwa guh nîne ya heta hinek jî dilhine wan nîn ew kengî kê dest pê kê wana kê çareser bike. Dîsa me got ke ser halê dibîne mesela em bêjin evê go lêvê wa şeqitî. طبعا لێڤ هەنا ئالیک شقتیە هەنا دە ئالی شقتیە هەنا لێڤ شقتیە و و هندروێ وێ سەقفێ سەقفێ حەنەک دبێژنێدا ئەو ژی چوویە الفێدرێ عمرێ گۆ نەخۆش تێ دەوەرێ عملیکران بێژن بەحسا بێتە شەوها هاکن شەفەت ئەرنەب ئەف شەفەت ئەرنەب أفضل أفضل وقت للمعالجة جراحيا بيجن الشهر الثالثة. هيفا سياج تمانية زاروكي أو يا أختي باش. بس بري وين وقتها في زاروك ولدي يفضل تختوري أطفالها في في زاروك يريك جنب تختوري تقويمي أو تختوري ترميمي. جبر لصقات هنا مش يعني فايدة ددن لو كارب الشير فوق بيجي. لا لا لصقات هنا مدينن جغني يعني فايدة ددن نيزيكي هبتكن بتشكي عضلة. بس ايه تقويمي فترة أوليدة واردة مساعدة درنا جي سنخي أم سنخ الأمامي نا بدوها هستو نا موازية نا أولو تهاف يعني فضاوت وقت بيجي نبا يهفتي نبا يهفتي فايه تقويمي كاري مساعد بيج في أليفا بري عمل جراحي سهل كي يعني طبعا أب الولاطي ما بلكي كامن بس قال كيف يدد دي زاروكرا ومثلا عملية اب عملية وك في زاروكي ايش شقوق الشفة افضل وقت للجراحة هو الشهر الثالث. افناك تو هون شغل دكتور ايه نشتغل زاروكا اختصاص بجراحة فكية وجراحة ترميمية افتح قانونيا يعني تابع واحد. اسطوة اسطوة جراحة فكية وجراحة ترميمية بس تختوري انفذن حنجرات شغلان تختوري بهتر افهرسي تختوري انا خاصة كل بيقول حسوجي بيرا كيم بيت فيكي جراحة فكية يعني اذا جراحة فكية وجراحة تصنيعية وترميمية شغل وجراحة انفذن حنجرة. تنامي سرفات بحث كجمة تقول جانا في في جهوانا كهنك جي قطبي يعني غريك بيرشي بوا يعني بكي دورنا خاصة غلطي سرماج سرماية هنك جهوانا كي بوش دوي دمري أو شو كان تداخل يتكن ون أريكاري يتكن نها أزياء أم بيجن أزياء حادبة أزياء نو كانت شي بويا نخش مثلا حادثة يعني الجندي ما تشي بويا مثلا أم بيجن حاد إنه جه قطعك جيبو جو نخش أهلي نخش أو قطعة زو آنينا مشفي يعني بارتي كري لازم يجي بني أو نأخرين جي يعني جيب يعني يا يعني وقتي قالك جي زيدي سي ساعات آنينا مشفي تكاري ويقطعي ويقطعي باقشكي بعقميني وإعادة زرع شيكي جيرا طبعا حسب حجم القطعة. Yanî hicmê wê na dewra xwe dilîzî. Li vê dirê meselen ez bijim te hadisek li vê dil Qamişlo li Meşfa Rehmê berî çar pênc sala. Dîmenekî me berî vînakê heye. Dîmenê berî vînakê kontrol danî ba baş bû. Kerem ke doktor. Berî çar pênc sala ev hadise pevçûnek çêbûbû guhê wî elmuhim guhê wî jê kiribûn. Ev guhê hana ehlê nexweş guh bi xwe re neanîbûn. Nawala guh ev nav guh bi xwe re anîbûn ev na. Me çi kir? Me guhê wî ne me paqij kir, aqimand û ew cildê ser me rakir, me xiste pişt şerîheke mewdiî, me xiste pişt cild de. Me danî wir doktor û piştî sê isbûa ji emeliyê me ew qit'a ku me xistî bin de me vegerand. Me piştî wê ne me teamand. Guh taban guhê guhê wîna nevegera wek guhekî tebîî bes dikarê bêjê yanî timanîn bilmiyê feyde dît. Timanîn bilmiyê feyde dît. Taban di halatna de mesela dayac çêbû tune ye. Ehlê nexweş qit'e neanîn. Li vê dirê tê qit'ê tê wile hêlê tê damada dakê û tê nexweş heta paqij bû cirhê wîna tê vêca biewdênê dayaca wî. Vêca dayaca wî ka ser ser kîjan qit'ê ye mesela Kirkirînok û cilda wele şehme tenê ya santîmek û nîva, çar santîm in, heseb daya'ê. Daya heseb daya'ê tê biewdênê. Derna jê ku daya'atê piçûçik bin, ji guh mesela em behsa guh kin niha mesela guh wilo xuya ye. Ku daya'atê piçûçik bin em karin ji terefê dî qit'ekê bênin dibêjinê de tu'm murekkeb. Îzen tu rakê qit'eke kamil bênê û ji terefê dî teban tu bi sen'ênê û tu deynê li terefê muqabil. Tam ku qutrê wî ne ne zêdeyî santîm û nîvekê bê qutr Ew parçe ku dayîn. Nisbeta necahê digihê timanîn bilmiyê. Yani çiqa biçûk bêhtir bêhtir Çiqa zû terwiya muhîtî ya ji terefê selîm têrê dike. Zû têrê dike yani nisba necahê zêde. Nake ji xwe rayê xuya nakim bes pê pê ne got raye. Ne ne ev ne raye. Taban heya turuqun hene li cem tine li Sûrî tine. Ev dibêjine cîraha micheriyê. Mesela em ê bêjin telîkek çêbû. Ev telîk got deynê tu nikarê li vî welatî tu nikarê deynê li cem me. Mesela Qamişlo tu nikarê deynê. Ji ber divê tu ew ewiyê wana pevekê terwiya wî ne. Ev terwiya hana çi jêr lazim e? Cîraha micherî jêr lazim e. Cîraha micherî li cem me tine ye. Îzen cîraha micheriyê cem me tine ye. Bes li welatê pêşketî heye. Doktorê cerrah ewiyê taban cîraha micheriyê, cîraha termîmiyê, tabîb el-îzam ji bo ewtara, ji bo hestûwa wana ev heme ferîq kamil cem'ê û divegerênin û nisbe yanî Ev jî xelkê girîng e. Niha li cem me li Şamê we jî nîne binakê. Şamê heye bes yanî gelkî mehdûd e û û em bêjin niseb necah gelkî kêm e yanî xibre kêm e. Ne serkeftî ye gelekî. Binamên evê ser ev nexweşiyê ser lêva ku ev hinek neşter hinek jê penceşêr lêva çê dibê. Yani ew jî te gotiye keş qezayê bê hinek ji lêvê herê. Ew kengî jêr baş e û kengî hûn karin Taban ev nexweşî adeten evê wecih de dest de laş de singî peyseriyê de ser cil din elmuhim ev na ev mewadî ewel şî riya xwe bi textorê cildiyê dixin. Textorê cildiyê wexta şek cem wî çê dibê dirêkê cem dektorkî tecmîl termîm. Ev halat gelek in cema. Ev halat gelek in û halatnê mueqed hene cem em şixulîna û netayicê mumtaz. Taban ev ehem nuqta divê de inu nexweş xwe neecilînî gelkî. Yani dît pirzikek ser bêhbila wî ye, ser guhê wî ye, şeş meh salek baş nebû. Ev dît meselen hey şeş heyv ser çûn baş nebû. Bû salek baş nebû. Lazim e vegerê textor. Xweş netirsin ne got hemû jî pence şêrin. Gelek ji wana Gelek ji wana selîm in. Papiloma bî yani granuloma bî. Divê nexweş xwe ihmal nekê. Ji ber çi çiqa mezin dibê, çiqa emelî dieqidê, zehmettir dibê. Çiqa netaic kêmtir dibin û çiqa war de meşakil pişt çêbibin. Îzen di va halata de bes şexisî û nexweş cem wîna meselen bê sêsê ew is sêsê di mentiqeke mueyen de. Bi poz de, bi guh de. Bes tenê bes per ser ziman ino heta penceşêra vê de jî kê ne gelekî xeter e. Ev nuqta zehebiye. Seretan qaidî xelaya seretan em nikarin bêjin selîm bes dihesibê selîm gor seretana te. Lê ino ewelen neqalê wî gelkî gelkî nadirin. Û hêdî hêdî gelekî. Û hêdî hêdî nexweşin cem hatine cem min piştî heşt sala deh sala. Û me jêr çêkirine û wa ev 10 salî wî li malê ya îşî wî ji nexweşiya xwe ji nexweşiya xwe xelas. Ew jî xaleke wilo baş bi hêviyê şêra ya çerm gelekî sivik ila wê ew ê melanoma te êçkê şana şanika. Li vir nû nexweş xilbê wan e BCC ne û BCC wek gotî li husn el hez em bêjin gelekî selîm e. Newê SCC piçkî wilo bêhtir xwe diberdê kûr diberdê. Ew xwe davêjê dereke dî bes ew jî ne cih de yanî ne xîlalê şeş meha wana de fitreke baş. Bes a ne baş ji vana newek ji wana heye weke te kerem kirî bijnê de mîlanoma ew na divê zû nexweş zanibê. Nexweşa şenika nerêzin şenik. Lîzalik lîzalik nexweş ey pirzikeke wilo dom kir biçekî yufadal textorekî muracaa kê textorekî ey cerrah wê doktor wî bo cihênekî de wê bijê wela şoxlê te here malika xwe Tiştek ne lazim e. An wela hele cem filan dektorî cibarî divê em filan tiştî ji te bikin. Divê xwe ihmal nekî. Tawîda wê, mişkila wê ne yanî ne zehmet e. Gor mentiqê, gor mentiqê di menatiqê bêhvilê de, di menatiqê bêjin lêva de, di menatiqê guh de, menatiqê dora çav adeten em em ke cerrahê termîm em diremimênin bi şeraihê mewdiî. Yanî wê qit'ê dirakin Qit'eke nêzîkî wê em diedilên biheys û şeklê weceh. Weke weke berî vegerî. Bîne nêzîkî tebîî dikarê bêjî. Û nexweş ji nexweşiya xwe xelas bê. Tu ser neştergeriya tê te goya dest jî kêpçikî giring e. Dest dixe tu li hew nakê û tebî şewatê de. Ew çi ji nexweş re taybet e cih de heke hewarî weke qeza bê yan şewat bê û çi kare bikirin de pêşerojê de ji bo ku destî weke berî vegerî. Nexweşiyê ê şewatê ê dest û ling wana adin evna muaredin ji çi re ji înkîmaşata re. Yanî bişewhê dest nema bibê. Dest werê hev. Dest werê hev. Wexta ev dest werê hev siba wezîfeta wî na wezîfeta wî na ev ev teşewuhatê xilqîna ev na ne mewduê şewatê ya. Îzen ya telî wexta şewatê debê telî xwe peve dikirin ew ser hev de diçin. Fa wezîfeta dest a ku pê dirabê kêm dibê. Fa ji bo nexweş negihê vê vê hala hana çi fetra ewilî her sê sibû ewilî nexweş divê demadatê mutekerrir min îşrafa textorkî cerrah ew ey tebîb cerrah yanî karê vî mewduî mualece kê. Piştî wê na ku neremimî û emîq bê hingî vê ca merhela tet'îm dibe li şê. Ew ew merhela ku em ino qit'ek cild em bênin ji derkê em deynin ser. Nexweşkî xwe ihmal kir. Nexweşekî xwe ihmal kir, xwe nete'mand, mualaca xwe nekir û teliyê wî ya peve man ya nêzîkî hev bûn û hew dive bê. Hew dive bê. Fa ev nexweş dibêjinê dibêjinê de ixtilatat ma ba'd el huruq inkimaşat. Ev inkimaşat dive bin bi turuqnê mueyen Yani flapatin hene, four flap, five flap. Ew ji parçeyan ji dever kî Na na na, ev na cihê wê de. Cihê de ji kî cihê wê de em diadilênin, zigzagata de zêd plastî ew multî zêd plastî ew hesb منطقة yani. Wî pek bê mesela five flap çê çê. Ew mesela derna batayê çê. Derna jê tivekê dikarê û ta'mekî jêr bênî. Pê ve bilesqênî. Bes inu nabe gerî tebîî tebîî wek destê dî meselen destê selîm bes di mişkila wî hil dikê. Pêwîra nekê wezîfeta xwe dirabê. Wezîfeta xwe dirabê. Ji xweşikbûna wê dûvra mewadîê lêzer û muremîmat û tiştê wilo dibelişin ev merhela talî ye. Tu namê ene ser nexweşiyê ê pozê. Tu yê ku behsa zimankê me yê biraderê me xerbiye aşîtiya. Em behsa ştek xweşikbûna bêhvilê nakin. Bes em behsa nexweşiyê ku bêhvil jê lazim e neştergerî ya xweşikkirinê. Yek ji ew girêkê te gotiye wa BCC ew vêya pejişta ser bêhvilê çê dibe. Yek jî ev temeniya mezin dibe û rayinofîmiye ber çê dibe. Bêhvila mezin dibin gelekî. Û yek jî ev ê bêhvilanekî xulqiyên jî kê hestû zêde bin gelekî. Ew kengî ji war baş e, neştergerî ji war baş e û. Niha xuluqiyen bêhvil şeklê wê ne gilkî xweşik a, hildaye meselen, daketiye, fare ye, ev bes bû 18 salî karê emelî kê. Bes wek va halata li cem e gelkî ji te ji va halata mueqedtir hene, wek vana mêzê ev na werema BCC rakirina şerîha mewdiî berî heva halek cem e heye berî isbuekê em bi jêr şixulîn. Ji vê meztir bû emrê wê na dor 50 salî ye. Nizanim wê li vir derkevê naderkevê. Nefsê halê ye divê qey. Nefsê halê ye risme ye wa me rakir me me xeyîran. Nefsê halê ye teqrîben. Nexweşî Bê bê keşenî ye çi İzen mesela ev nefsê vê hala ku erd kiriye teqrîben eywa. Nefsê halê ya. Ev risma ev piştî ev hêj hê me emelî nekiriye va me emelî kir. Me emelî kir şerîhe me neqiland û ev jî piştî wêna dixê bi roje ye. Bes niha nexweş teban ketiye merhela şîfa de. Yani nexweş ji va mewadi'a xelas dibê nihaiyen û şeklê wê dibînê tebîî teqrîben. Şeklê wê tebîî. Teban di va halata de eva poz ez dixwazim halekê şanî wekim ku karibê Haleke wilo halat nê mueqqed piçkî. Meselen ev jinaha ev jinahana nîne ev teqrîben emrê 84 sal bûn. Poz kamil çûye. Poz kamil çûye. Me dûvre me kamil rakir. Me kamil rakir. Qit'ekê em cebha wê tên. Ji vê ji aniya wê me qit'ek jêr anî me danî. Ev na hava wexta me qit'a jêr anî. û ji aniyê daxiste xwarê. Me ji aniyê daxiste xwarê û heciyê me henek jî derna lê dikirin bi seraha va piştî emeliyê bi sê heyva ye. Piştî emeliyê bi sê heyva ye. Ev piştî emeliyê. Bêvil hemû çûbû doktor nakê. Nexweşiyê xelas me derbekê henek lê kirin got heciyê va dijê xelas Xwedê Teala emrê te mezin kir bes tê bi tiştkî dî wefat bê. Vêca hefîda wê jî Piştî çar salan miştexlî gola rehma Xwedê lê bê sekte dîmaxiyê pêr çêbû. Ema ev nexweşî şafîna şafîna ku tedaxul nîzamî bê û di wextê xwe de bê taban. Tu namê neştirge evê ku zik evê zikiya girkî mezin dibê. Tê heta sporê jî çê dikin û derman jî dixwin ew zikiya wan nekê naçî. Yan carên jî nexweş qewt dibê gelekî dibê 100 120 150 kîlo û dadixê jî ji ew çerm pê ve tê xwar. Ew çi jê re pêwîst e winakî? Niha ew niha bica ew beşekî dî ye dikeve Ew kurtasînekî bi wextê wexta bîna de ew dikeve tecmîl de Taban istitbabat neht cisim istitbabat neht cisim di dona di halena halek jê heye nexweş halek jê heye nexweş xwe rejîm digirê û riyada dikê Rejîm û riyada dikê nexweş. Ev mewduekî dî ev taban teşewuhatê ku ne lazim in. Ew îzen rejîm digirê û riyada digirê riyada dikê bes baş nabê. Baş nabê. Ew nexweş îzen sureta de Ew dîmenek hebû serê ayekê ku xtê ne pêwîst bê çêkê. Ka wî jî vegiran be ji me re. Ew suretê wê. Dimanê wê ji wê ji wê wê ji ne hinakî tu dirxsiba. Em dixwazin em dixwazin kî tu ev nakî ev dîmenê ser xutê nişt ev nak niştergiriya go ne pêwîst. Ev ya go dermna jê nexweşin têne cem me jî em dijne wana ev tişt wer ne lazim e yanî Yani Baş bo ji bo wekî hewî jî hebe. Divê yani ez dixwazim çi be cumlekê bigihînim kesê gotê cema tiştê ne lazim ne lazim e tişêkê ya ma halatin tên em dijnewa ne lazim. Demekî rastiye wile yani. Ev nayê ev vaha vî alî suretê vî alî mewad ne nîzamî ne. Vêce çi çê dibê niha welatê ku fewda tê de û qanûn tune ye û muraqebe pîvanê zanistî û maîr ilmiyê nîn. Nexweş jî winda ye nizanê wê herê derkê wê jê re xweş bibê iştixaliya xweş bibê wê bêje em ê te xweşik bikin û em ê ser sê sala û ser pênc sala yekûn ew mewad ne ne baş in. Yanî mewadnê ne mirexes in. Wê heqin bê wê piştî salkê wê berê xwe nûka lê doktor bêjin wela doktor lêva min şewihî an wela nevçe xidûdê min Ez dikim nakim nezilîne. Ev ev gemaraha jê naçê. Yekûn yanî derba wê lê ket yanî wek gotî inu xera bû xelas. Te tedaxul bikê jî te feydeke kêm didiyê de. Fel efdel şî tiştê ne lazim nexweş xwe dûrî. Tu baş tanî bîra me inu gelek jê cem li navend li welatê me çêbûne û mixabin li Qamişlo bi xwe jî navend çêbûne. Ne dixtorin jî kê. Yani mixabin gereka gereka kontrol kiribane. Wezîfeta Heta mesela dermanê fîler yan dermanê botoks dermane dermane yani bijin xeterin dermane xeterin. Vir muessesatê muraqebê lazim e heb tedî karê xwe bikin û bi serê wana de navçe wizareta me ya siha û wana va umûra sazkar kin ka mêzî çi Çi tiştek heye qanûnî û tiştek heye neqanûnî. A ji bo vî mewdûê te behsê kirî inu hinek hene wizna wana de kevê me got inu di halata evna ne wana yanî wa terahulata dirakin di di hala hene. Halek jê heye nexweş xwe mualece dike bi riyada û himiyê wana feyde nîne. Feyde nîne hingî ew nexweş em wî diaridên ji cîrahate re. Teban go wezna wî zêde bê gor îndeks mastêla yanî kutlet cisim zêdeyî gor dirêjbûna wî. A hingî ewna mureşeha ji emeliyatê me'dê re yê silîf û tehwîl mesar wana. Piştî salkê ji vî îcraî piştî wezna wî daket wê terehulat pêr çêbin. Ew terehulatê dest in, ê zik in, ê peyseriyan e wana. Hingî nexweş vêca riya xwe metxê em vêca wezîfeta me em wa bijdênin. Çi tişta zêde em rakin. Vê dê ji zêde em biqusênin, rakin, bidirûn. Vê dê elmuhim ev na dibêjine wana nehti cisim. Ya di duwa ya di duwa nexweşek îzan himye û riyada kiriye û îstîcabe çêbûye bes dihsê û zikî wî sist e an wela destî wî sist e ew jî hingî icraatê neht dibêjinê de şed û şeft û va icraatê hana nexweş laşê wî dikevê manzerkî xweşiktir de manzerekî xweşiktir de û nuqta sisiya a me dixwest li vir behsê kim nexweşê me evê jin evê ku zarokê ya de zarok çêdibin Du canî wana ke. Zaroktî de canê wa piçikî xera dibê. Ev jî hingî tên tiştê zêde wek gotî tiştê dihisin menzera wê negilkî la xweşik e. Em wa jî dirakin ji wa re. Gelek spas doktor. Ma tu şeta me ji nexweşa hemû kare berî gul û erî dijîn terhulat çê bin û qelo bê berî hinga wecda xwe kontrol bike. A îlaca reîsî hemiyê riyada dûv re cîraha. Erê berî gul zêde biçin. Saet xweş doktor gelek spas te dikim. Ya ehl û sehla. Temaşvanê jî heta xeleke nû pêncşemba werê dem çar piştî nîvro tunduristî ser kanala Rojava TV bên xêr û xweşiyê de bi xatirê we dema bînê xweş. Gelek.